Kan tonmi kan dinhmun ah kan bang aw lo zet tla a si men ding. Hrekkhat cu tufang ah Pathian ih thluasuah siar in remcang zet, sinpi zet, thlarau lam dan khalah, taksa lam dan khalah Pathian hnenah hallelujah ti ih lungawi thu sim rero le, lam rero le, Pathian hi a ṭha tuk aw ti rero tla kan um ding. Hrekkhat asile tufang ih Pathian in hruai dan thei thiam lo, awlokso vansang, ziangtin ha aw si ding a ti rero tu khal kan um ding. Tuihsun ah Thlarau Thianghlim rinsan in tuihsun kan sermon dingmi hi thinlung sang ka ong in kan ngai a si ahcun Pathian bomnak a thar in kan co tengteng ding hi ka thlaza camnak si. Asilen hmaisa ah kan ṭhumawknak ding Bible bung cang kha ka run siar ding ih Sam hlabu nambar 13 siarnak 1 in 6 tiang kha hmaisa ka siar ta ding. Bomnak hrang thlacamnak. Maw Bawipa, ziangtik tiang so i hngilh ding? Kumkhua in maw i hngilh ta ding? Ziangtik tiang so na mithmai na thuh hrih ding? Ziangtik tiang so hitin ka tuar hrih ding? Ziangtik tiang so a sun a zan in ka thinlung a nat ding? Ziangtik tiang so ka ral pawl hi ka parah thu an neih ding? Cang 3nak, Maw Bawipa ka Pathian, i zavawla i sawn hram aw. Ka thih lonak dingah ka tha tlungter sal hram aw. Ka ral pawl in amah cu kan neh zo a si, tiah an ti pang ding. Ka sun ruangah an lung awi hlah hai seh. Asinain kei cun a thleng aw dah lomi na duhdawtnak ka ring, i luatter ruangah ka lung a awi zet ding. Ka parih a ṭhat ruangah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding. Pathian in a thu thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Asilen sermonnak lamah kan lut cih hngal ding ih, hi Sam hlabu nambar 13nak hi kan Bible kan zoh khalah olte in a hnuai lamah kan hmu thei ih, a ngantu hi David a si. Himi hi Pathian hnenih bomnak hrang a si lo len Pathian kutcak langsuak ding ih thlacamnak, hnauhhnannak a si lo len, Pathian beiseinak hla a si. A ropi taktak si. Uluk zetin ti cetco tein siar liam mei lo ih von ruah le von zoh tikah hin nun khi a hninghnoter ngaingai. Curuangah sim zo bang khan thuthum hi Sam nambar 13nak sungah hin cang 1, cang 2, cang 3, cang 4, cang 5, cang 6 tiin thinsau te Pathian kutcak hna hi a sual dah lo lawlaw, a ṭha bik ringring, a palh thei dah lo lawlaw timi kha himi sungah hin David in in zir ih cumi kha kan zir khawm ding si. Mi hrekkhat cun hi Sam nambar 13nak hi, a Psalm of, hitin, ziangtin ha kan ti ding, a Psalm of transition an ti. Umzia sawn cu dinhmun bang aw lo zet ihsi in dinhmun thar ih thleng awmi hla an ti. Umzia cu thil pakhat khat ihsi in thil dang ah a va ṭhawnmi, a va cer awmi. Ziang hla ti si len, ziang vek a si ti si len, kekkuainak, ṭahnak, beidonnak, riahsiatnak hmun ihsin thangṭhatnak, lungawinak, thluasuahnak ih a va ṭhawn awmi hla a si. Cang 1nak ihsin cang 6 sunte a si. Cumi kha David ih nun in kan zoh ding. Kan feng theinak dingah a pakhatnak ah cang 1nak le cang 2nak ah kan hmuh theimi cu David in harnak lo le buainak pisir a tong. Harnak menmen, buainak menmen a si lo, buainak taktak, kekkuainak taktak, vansannak taktak hi tawkah a pisir a tong. Cumi cu cang 1nak le cang 2nak ah kan hmu ih, Maw Bawipa, ziangtik tiang so i hngilh ding? Kumkhua in maw i hngilh ta ding? Pathian hin in hngilh a si pei maw? Pathian hin in mang nawn lo si pei maw? Pathian hin in thei nawn lo a si pei maw? Timi tiang bo ah David kha a thleng. A sim pehmi cu, ziangtik tiang so na mithmai na thuh hrih ding? Pathian kha cangvai lo, Pathian kha a relh vekin, Pathian ih lamhruainak maw, Pathian ih bomnak maw, lang lo rori in Pathian kha a lak ihsin relh vekin hitawkah David hin a khansa. Ziangtik tiang so hitin ka tuar hrih ding? Ziangtik tiang so a sun a zan in ka thinlung a nat ding? Ziangtik tiang so ka ral pawl hi ka parah thu an neih ding? Ziangtik tiang so timi hi Sakhrikiau in lehsakmi Falam Bible ahcun voi nga rori cang khatnak le cang hnihnak in ziangtik tiang so timi kha lang e. Bible version tam sawn ahcun voi li a lang. Ziang a va si khal len, voi li a si ah maw, voi nga a si ah maw, hi tawkah ziangtik tiang so tiin awlok sung zetin Pathian minung pakhat kha a hrum durdo ih a van a sang ih a kekkuai a si. Himi kan theih feng theinak dingah cun a tlangpi thu in David ih nunzalam ṭuan kan von zoh ta ṭul ding. Kan theih vekin David hi a hmaisa bik ahcun a pa ih inn ihsin tuukhal in a thok kan ti ke. An unau lakah anih kha tuukhaltu a si, ramhnuai ah tuukhal in mipi lakah a tlangleng lem lo, cutin a um. Cuihsin Pathian in a von khaisang ih ziangtin a um ti si len, a nungput le a nun tete kha Pathian in a it tuk a si ko ding. Hriak ah a culh Pathian in. Pathian ih khaisannak a von co kan ti ke. Hriak ah a culh. A ngaingai ten ti ahcun a pa hman hin, a pa le a unau pawl hman hin David hi an hngilh si. Samuel hnenah Jesse inn ah va awla Jesse ih fapa lakah Israel siangpahrang dingah mi pakhat hriak va thi aw ti tikah Samuel a va ih an upa bik Eliab ihsi thokin a pa in Samuel hmaiah cun a fale pawl cu pakhat hnu pakhat upa bik ihsin a sangsang in a von hruai ih a tawizawng le thuanthu kan thei thluh. A u le zate in kha an kim thluh zo. Asinain Pathian ih hrilmi an um lo. Cunah na fale teh hi zat lawng maw an si? Aw, hi zat lawng hin si, a ti. A pa hman in kha tawkah khan a theihhngilh si. Asinain Pathian in hnangamthlak em em mi cu a pa le a unau hman, a unau pawl hman in an rak theihhngilh nain David ramhnuai ah a rak ummi kha Pathian in a mang a si. Mak tak mai si, voi hnih khat cu kan nunnak ah mi in theih ding awm ang zet ih kan ruah le a si lo len a khai ti ih minung lam ih beiseinak kan neihmi pawl ah thil a can suah lo caan khalah hnangamthlak em em mi cu a u le in siseh, a pa tiang khal in David kha an hngilh si. Siangpahrang ding hi an sit ku hi ban lo lawlaw. Asinain Pathian in a hngilh lo si. Pathian in a hngilh lo si. Hnangamthlak zet. Cutiin tuukhal dinhmun ihsi in siangpahrang ding hriak culh a si. Cuihsin kan zoh so vivo a si len, khuitawk a hong thleng ti si len, siangpahrang inn ah training a kai phah thlang. Siangpahrang inn tiangah a lut suak thlang. A dinhmun a ṭha deuh deuh, maltete in a kai so hret ṭho. Minung lam dan khalah Pathian in hriak in rak culh zo ih, tu hi training in pe, a lung a awi zet ding. Cu hnu rei lo te ah Pathian in a khuanzi ṭha tak a pe, ziang si ti len, Goliath, Philistine ralthiam le an champion, a u le pawl le Saul siangpahrang tiang an ṭih an khurh thlauh thlauh mi tawng dingah Pathian in chance a pe. Cutikah Pathian ih bomnak thaw in ol ai tein Goliath a neh, a thuhla kan thei thluh, ka feh vivo hrih ding. Cuihsin ziang a cang ti si len, Goliath a hon that thlang hi cu David hi a hmin a thang lawlaw, a lar lawlaw. Israel ram sungah siseh, Israel ram leng khalah mikip hin Saul siangpahrang hnakin David kha an uar thlang sawn ih, amah David khal hin confidence a nei zet thlang ko ding tin ka ruat. Pathian in hriak in rak culh. Ka tuukhalnak hmun sin Pathian in in kau ih, tu ahcun siangpahrang inn ah training in kaiter hnuah, mi neh thei lo mi kan neh ih, Pathian in nehnak in pe. Curuangah a rei hlanah siangpahrang, Israel siangpahrang ka si ko ding, tiin a lung a awi zetin amah le amah khal zumawknak hnget zet a nei men ding. Asinain David kha Goliath a hon neh ih a hmin a hon thang ih cutiin Israel ralkap commander, ralbawi, hotu bik dinhmun tiang a hong din hnuah a tla thla ruangro ta e. A dinhmun cutiin a um ringring lo, a tla thla. Ziangtin maw? Saul in training a petu, amah zirhtu, amah hruaitu khan a iksik ta, a hua. Cu lawng hman si loin a do ih a von huat thlang tikah ziang a tum hrih ti sin a ringhlel, a rinsan nawn lo. Amah naih biktu le amah rak somtu kha khan a rinsan nawn lo, a ringhlel thlang, a tla bet hrih. Ziangtin maw? Thah a tum thlang. Musician a si, singer a si, hlaphuahtu a si, ralthiam le a si, ralbawi le a si. Asinain hitawkah Saul in thah a tum thlang. Dinhmun sang zet ihsin a tla thla vivo, a tla thla vivo. Cu lawng a si hrih lo, a netnak ahcun Saul khan thah ta rori a tum tikah khuasung khalah a um ngam nawn lo, siangpahrang inn khalah a um ngam nawn lo ih khuitawk hmun a va thleng ti si len Adullam puk kha va thleng a si. Kan zoh a si len Pathian hitawkah tuukhalhnak ihsin a khaisang ih a hruaiso ih hinah a zim pirpi lek a hong thlen hnu ahcun a thlak thla sal lalaitu ahcun siangpahrang ka si cang, ka si cing mei ding, rei lo te ah ka dinhmun a ṭha ko a ti rero lai ah zianghman lo men hman si loin khuasung hman ih um ngam nawn lo, wanted hawlmi a din tikah cui dinhmun a si, ihsi cun tui Saam nambat 13nak hi Bawipa ziangtik tiang so timi hi fiangtein kan von thei thei ko ding. David siangpahrang in Bawipa ziangtik tiang so i hngilh ding. Curuangah himi hi puk sung ih a um lai hrawng maw, a suah hnu deuh ah maw, cumi ihsi in Pathian hmai ih a kekkuainak, Pathian hmai ih a dinhmun le a sinak a zoh tikah lungkuai le riahsia vansang pittawp in a umnak thu a si. Ruangah pakhatnak ah kan hmuh theimi cu ziang ha ti si len, rak khaisangtu, rak somsotu, nehnak rak petu Pathian khan in hngilh, in mang nawn lo ti khin a pakhatnak ah Pathian thawi pehpar aw ih an pehzom awknak ah David hin a ruat. Pathian in in mang nawn lo, in hngilh, curuangah tu tiang hi hitin ka um a si. Pathian in in dungtun, Pathian in in thei nawn lo ti khin a ruat ih cumi cu har hi a ti tuk, Bawipa, ziangtik tiang so, ziangtik tiang so, a ti ruangro si. Cuihsin kan zoh peh a si len, cui Pathian ih kutcak olte ih a rong lang mei lo tikah ziangtik tiang so ti a ruah rualrual in amah le amah khal a thla a phang a si. Hitin ziangtik tiang so ka tuar hrih ding, amah le amah a sun a zan in ka thinlung a nat ding. Pathian in in hngilh, Pathian in in mang nawn lo. Kan harsatnak, kan zonzaihnak, a si lo len ka dinhmun hi in theihsak nawn lo. Ka thih ka nunah Pathian in poisa lo si ding ti a ruah ruangah amah le amah a von zoh tikah a zaang a fak tuk lawmmam. Ziangtik tiang so hiti ka um ding, ka tuar ding, ka thinlung hi a nat ding a ti. Cu bet bet ah ziangtin ka ral pawl in ziangtik tiang so in neh nen ih hitin in ret ringring ding a ti. Beidonnak lakah, beidonnak thuah thum rori pakhatnak ah a ṭhumawknak um sun Pathian in in dungtun in a ruat. A pahnihnak ah cumi ih ruangah a kekkuai thluh. Cule culai lakah ral pawl in le amah dodaltu pawl in le hawl rero that dingin cumi dinhmun ihsi in hihi a ngansuahmi le Pathian lam ih a thinlung zate a phorhsuahnak si. Tuihsun khan ah hin Pathian hnenah thla kan cam rero nain Pathian hnen ihsin a phi ding awm ang kan theih thei lo mi dinhmun ah a dingtu kan um men ding. Ziangvek caan ah ha Pathian hi kan nunnak ah ol aite phuang suak aw loin a relh caan vek ih a lang caan lo le a ngui caan a um kan ti si len kan nunnak ah sualnak, kan nunnak ah hngalnak, kan nunnak ah zumnak tlasam in Pathian kan rin lo san lo caan ah lo le sualnak pakhatkhat kan nunnak a um caan ah Pathian aw a si le Pathian phuansuaknak kan theih lo caan a um ṭheu. Cumi cu a mak tiam zo lem lo, ziangahtile mi pakhatkhat Pathian thu ih a vong um lo le sualnak pakhatkhat a vong tuah ih Pathian ih pawlkomnak maw, Pathian ih kutcak maw, Pathian in a thlacam a phi, a leh lo a si khalen ka sualnak ruangah, ka palhnak ruangah, ka ṭhat lonak ruangah tiin a ti thei. Asinain a har zetmi cu ziang ha ti si len zumnak in ke na kar, Pathian thu sungah na um, nangmah ah a langmi sualnak thinlung lam in maw, tuahnak in maw, Pathian ih thinhengnak ding khop sualnak na tuah lo. Nangmah khal in na thei aw. Pathian thawi nan pehtlaih awknak thawi pehpar aw in punghman zet palhnak le mawhnak nei hran in na thei aw lo. Pathian lamah phuhrun awknak nei loin nangmah na um. Zumnak khal na kai hnget, Pathian thu khalah na nung. Asinain cuvekin na um ih Bible na von siar ih asinain na Bible siarmi khan na nunnak a lo cawm hran lo. Pathian aw na thei thei lo. Na nunnak ah Pathian lam hoi in thla khal na von cam ih Pathian in a lo lehnak ding awm ang a phi khal. Hi Pathian in lehnak te si pei maw? Hi Pathian in sannak te si pei maw? Ti ih na von ruah tikah hi Pathian ih kut a si ding ti ding awm ang khal na hmu thei lo. Sual ah na um si loin Pathian thu ih na um rero cingin na nun ihsin Pathian ih hla zet ih a lang caan, na kawh rero khal ih lungto biak vek khop ih Pathian in hnaset a lo tun vek ih na thei awk caan ah ziangtin na um ding? A thupi so khaw. A ngaithlatu lakah mi hrekkhat cu atu fang rori hmanah cuvek dinhmun ih um nan um men ding. Ṭhenhra ṭhenkhat le diktein ka pe, Bible le nitin ka siar, mi sual tuahmi pawl ka tuah lo, ka hrial, Pathian lamah ka hoi ko nain ziang ruangah so hnaṭuan kan va sinpi thei lo em? Ziang ruangah so sumpai kan va daih aw thei lo em? Ziang ruangah so hnaṭuan ding te ka va hmu thei lo em? Bawipa, ziang tik tiang so? Bawipa, ziang ka cang so? Pathian hnenah thlacam rero, Pathian ko rero. Asinain Pathian ih kutcak ding awm ang, Pathian ih sannak, bomnak awm ang hmu lo kan ti kei cu, langsuak lo tampi kan um men ding. Cuvek kan um a si len Pathian thu ah na um ko nain na beisei vekin Pathian kutcak a lang hngak lo a si len nangmah lawng na si lo. Pathian ih lungtong David rori khal Pathian thu sungah a um in Saul siangpahrang rori hman that thei a si nain a that duh lo hrim. Cuti cing in harsatnak sungah, cuti cing in Pathian in amah ih kutcak hngak dingin siannak a nunnak ah pe a si. Kan nunnak ah cumi cu a thupi zet si. Kan mailam ih palhnak le fuh lonak a um a si ahhin cun Pathian hnenah kir lohli, ngaidam dil lohli ding. Kan mailam ah cuti vek a um hran lo nain Bawipa in kan thlacamnak maw, a si lo len kan thil timi ah kan tluang thei lo, pakhat khat harsatnak kan tong a si len kanmah lawng kan si lo. Bawipa Pathian in kan nun zalam tluan ah hi vek hi David ih nun ih a hong kai caan a um ih a ṭum sal caan a um vekin Pathian hin kan nunnak ah hi vek hi thlenter in siang, pahtlang in siang timi hi kan zum, kan hmuh ding, kan theihfeng ding a thupi tuk. Amah lawngte cu himi zawnte ah von sim ka duhmi cu Pathian in in hngilh hmang, Pathian in in thei nawn lo hmang kan ti caan a um ko nain a sinak ngaingai te ahcun ziangtik hmanah Pathian in in hngilh dah lo. Ziangtik hmanah Pathian in kan dinhmun in theihsak loin a um dah lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bible sung kan zoh tikah Isaiah 49 cang 15nak ah Pathian in in hngilh dah lo zia thu kan hmu ih, cucu Bawipa in nunau in a sungsuak fa a hngilh thei ding maw? A hrinmi a fa cu duh lo in a um thei ding maw? Ziang ruangah si pei, nu kherkher a ron tahṭhim ti si len, Pathian ih duhdawtnak sang tuah hin cun nu duhdawtnak hi a rak sang tuk lawmmam. Nu le pa karlak khalah hin fate zawn kan ruah dan tla hi von zoh sehla, a tlangpi thu cun ei in thu ah siseh, sin le fen thu khalah siseh, ei in ding tla hi kan hmaiah, rawl ei caan ah maw, ziang ziang maw a si. Pa hi cu kan rilrawng, kanmah teng kan ka kan san men. Nu khi cu an fale an pe ta ih cuti vekin kan si dan hrimhrim ah hin pa le nu hi kan rak bang aw lo. Pathian duhdawtnak sang tuah cun nu ih duhdawtnak hi a sang bikmi le a thuk bikmi a si. Sihmanhsehla Baibal in a ti, a nu in a fa cu hngilh hmansehla kei cun ka lo hngilh dah lo a ti. A va sunglawi lawmmam ve. An um ngaingai. Mai sungsuak rori fate tlansan. Mai sungsuak fate rori hngilh. An um ngaingai. Nu ih duhdawtnak thuk zet kan ti hman cu vekin um khal sehla Pathian in kei cun ka lo hngilh dah lo. Kei cun ka lo tlansan dah lo, tiah in ti. Ruangah tuihsun ah a pakhatnak ah David ih nun ih lungawi um za zet cu cutiin a awloksong tuk lawmmam. Ziangtik tiang so Bawipa in hngilh ding, kumkhua in in hngilh ta ding maw si? Ziangtik tiang so Bawipa ka hnen ihsin na mithmai na thuh ding? Ka tuarnak le zonzaihnak ah hin hitin maw ka um ringring ding? Ka ral pawl in ziangtik tiang so in nehnen ding tiin a zonzai, a awloksong, a kikuai zet nain lungawi um zet a simi cu David kha cutawkah sungphiatchiat amah tein a tuah mei lo. Cumi kha a thupi tuk lawmmam. Pathian ih kutcak a hngak ṭenṭo thotho timi te kha ka von sim duh. Mi tampi cu ziang ruangah Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih khaisannak, Pathian ih malsawmnak kan co ding zat kan co lo ti si len, hi vek caan ih Bawipa a relh caan ih, Bawipa a ṭong lo caan ih, a kutcak thlir le cuan ding ih Pathian in in beisei caan ah dung kan rak kir ṭheu, kan rak phun mei. Mah tein tawk seh, Pathian khal hi ka khawm nawn lo ding, ka cuti nawn lo ding, ka peknak khal a lak kan ti. Kan rak ngol lo li ṭheu tikah hin Pathian in cumi a ngui kha, tumhrim ih a nguimi phen ih thluasuah in pekmi kha kan sung ṭheu a si. Lungawi um zet cu David cu cutlukin a kekkuai ko nain a thinlung pheh riai lo tein minung hnenah sungbung loin, Bawipa, ziangtik tiang so ti Pathian hnenah cutiin a sungbung ih a bei a dong lo. Amah tein sungphiatchiat a nunnak ih a tonmi harsatnak ruangah Pathian a hlat phah lo. Ziang a tuah? Sam 27, 13 le 14nak kan von zoh a si len, hitiin zumnak a rak hmansuahmi thu kha kan hmu ih, a nungdammi pawl ih ramah Jehovah ṭhatnak ka hmu ding tiah rak zum lo ningla cu, rak zum lo ningla cu, cuvek ih Pathian a ngui caan le Pathian a phuan awk lo caan le, aw, ziangtik tiang so Bawipa ka hngah ding ti Pathian ih lamhruainak a theihthiam lo caan khalah, fiang zetin Bawipa a khih hmuh lo caan khalah, hitawkah rak zum lo ningla cu a ti, a rak zum a si. Ka bei a dong zo ding a ti. Asinain a bei dong lo, ziangah maw a theihthiam lo caan khalah Bawipa a rak zum, Pathian parah ṭhum aw. Jehovah cu hngak aw. Tha la awla na thinlung cakter aw. Jehovah cu hngak aw. Hla zet ih Pathian um vek ih kan ruah caan le Pathian in kan harsatnak in thei lo le a si lo len kan tonmi hi a rit tuk, a na tuk lawmmam kan ti caan khalah Pathian ngolsan mei lo ih Bawipa kan cuan ih Bawipa kan zoh a si ah hin cun, cumi sungah nun ṭhansohnak, cumi sungah thuthup, cumi sungah thlarau lam malsawmnak le taksa malsawmnak hi Pathian in in pe a si. Hngah thei timi hi minung nun hrimhrim ah a rak thupi tuk. Hleice in kan fale thu thawi pehpar aw ah, zirh awk hmuahhmuah lakah fale zirh hi a har bikmi si ko ding. Nu le pa cun fale zirhtu cun kan thei ko ding. Tlawng siasia mah dinhmun cu an duhdawt zet an zirh si ko nain an pumcawmnak si. Nu le pa dinhmun cun pumcawmnak si loin ṭha ding le fel ding rori kan duhsakmi kan zirh a si tikah, Thungaithlak ih fale a zirhtu cun fale nun sim a har zia kan thei ko ding. Ziangahtile tawkah kan zirh, thaisun ah an hngilh lala. Na hminsin lo maw kan von ti besia deuh deuh. Thintawi von kawk lok mei a ol zet. Asinain fale pawl khal thinsau te kan zirh a si ahcun, kan rak hngak a si ahcun, an ṭhangso lo hmang kan ti tikah caan a hung rei vivo, an rak ṭhangso. Curuangah a pakhatnak ah sim ka duhmi cu, na nunnak ah minung lamdan in a kha bikmi, a har bikmi, nangmah khal in na hril lo, na ngam lem lomi harsatnak piahtana a pehpeh in sinpi lonak, tluan lonak tamtak na nun ah tufang na tong tla si men ding. Thusuhnak tampi, Bawipa, ziangtik tiang so kan hngah ding? Kan zu en thu teh. Hrekkhat cun khawm tla kan ngai, ziangtik so sapa kan khawm ding? Hrekkhat cun kum 10, kum 15 zik kan hngah, ziangtik tiang so UN teh kan hngah ding? Hrekkhat cun kan duhdawt zetmi tong dingah ziangtik tiang so kan hngah ding? Hrekkhat cun kan zirnak ṭhehsuah ding, ziangtik tiang so kan hngah ding? Ziangtik tiang so tiin sinpi lonak phunphun, hnaṭuannak khalah cu vek thotho in pakhat ah feh sinpi thei lo, a phunphun kan tong rero tla si men ding. Asinain nangmah lawng na si lo. Pathian minung pawl nunnak ah cumi kha a rak thleng ringringmi si. A thupi zetmi cu cumi vek dinhmun fangah na um a si len Pathian ngolsan hlah. Pathian parah phunzai mei lovin Bawipa ih kutcak hngak aw. Bawipa ih kutcak hngak aw. A pahnihnak ah cuvekin a rit zetmi ziangtik tiang so si ding Bawipa ti ih Pathian hmai a kekkuai hnu ah ziang a tuah ti si len David siangpahrang cun Pathian hnenah thlacamnak thawn a lut si. Mi a thupi ngaingai. Pathian hnenah a nun ih a kawtawp dinhmun a thlen caan khalah Pathian hnenah a tlulut si. Na nun ih a kawtawp dinhmun na thlen caan ih minung na pan a si le an lo rel se ding, na beidong deuh deuh ding. Asinain Bawipa ah na tlulut ih Pathian hnenah thla na cam ih Bawipa ih hmaiah na thinlung na phor ih Bawipa ah na ruahsannak na ṭhum a si ahhin cun Pathian in minung ih pek thei lomi thazaang thar a lo pe ding. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. David cun ziang a tuah ti len Pathian hnenah thlacamnak thawn a tlulut. Maw Bawipa ka Pathian, i zavawl ah i sawn hram aw. Ka thih lonak dingah ka tha tlungter hram aw. Ka ral pawl in amah cu kan neh zo a si tiah an ti pang ding. Ka sun ruangah an lungawi hlah seh. Kekkuai in thungaithlak in Pathian hnenah, Bawipa, ka lam hoi awla, Bawipa, ka lam ah na thinlung re awla, Bawipa, in sawn aw, Bawipa, in zau aw. Minung hnenah si lo. A beidon pittawp ah Bawipa ih hnen rori ah ka lam ah ka hnenah Bawipa, i zau awla i sawn aw, tiah a ti. James kan zoh a si len bung 5 cang 13nak ah, nan lakah harsatnak tong nan um maw? Thla cam seh. Harsatnak ton caan ih thlacam. Harsatnak kan ton caan ah Bawipa ah lawng kan beiseinak kan ret a si len Pathian ih kutcak kan hmu ding. Harsatnak hi kan duh lo zet nain minung in harsatnak kan ton hi a ṭha. Harsatnak tong dah lo rengreng zumtu nun ah ziang a um ti si len hngalnak lawng a um. Pathian dungtunnak lawng a um. A si lo len Pathian dungtunnak lawng si loin mai nunnak ah ti thei mah le mah rinsan awknak a um ṭheu. Harsatnak a tongtu ih nunnak ah, harsatnak tamtak a rak pahtlangtu ih nunnak ah Pathian ih sunlawi zia, Pathian ih ropit zia le Pathian rinsan thiamnak kha a rak um a si. Hinah Pathian hnen rori a kekkuai in a tlulut ih Chin Standard Version cun, ka Pathian zawn i ruat awla i ngai hram aw. A beiseinak zate kha hnin riai loin Bawipa ih hnenah a ret thotho. Cumi kha si. Kannih cu voi 10 thla kan cam. Bawipa a cangvaih lo le kan beidong mei, kan thlacam thla kan ṭhin mei. Kan danglam lo li a si lo. Tawkah beidong riai loin, hnin riai loin Bawipa hnenah ka zawn i ruat awla i ngaihsak hram aw, lo le i ngai hram aw, tiah a ti. Cun a pahnihnak ah thla a cammi cu ka thih lonak dingah a ti, ka thazaang tlungter hram aw, ka thazaang tlungter hram aw. Thazaang cahnak hrangah thla a cam a si. Kan tuarnak, kan zonzaihnak a phunphun hi voihnih khat cu Pathian in in lak kiansak caan khal a um nain, voihnih khat cu Pathian in in lak kiansak loin kanmah ah pahtlang theinak cahnak in pek caan a um ṭheu. Cumi cu ziangtin kan ngah ti si len, Bawipa cahnak in pe aw, Bawipa ka thazaang tlungter hram aw ti Pathian lam kan hoi le vete in Bawipa in cahnak thazaang thar in pe ṭheu si. Cumi cu Pathian hnenah a kekkuai i Bawipa a beiseitu cun rel ding, tetti khan ding tamtak nan nei cio ko ding. Mizo hlalar zet pakhat Upa C. Dengthanga, pastor tla si lo, himi in a phuahmi a chorus te hi a ṭha hi ka ti tuk lawmmam i, Pathian i in hruai dan kan theihthiam lo caan ah hin duh duh i phun mei, zai mei, Pathian khal hi ti i Pathian, lo le midang par khalah phun mei lo i Bawipa hngah thiam a thupit zia hi tawk kan hmu i, anih cun hitin a ti, "Caute hnenah cakna pe ṭhintu a mawi zet, kei pawh in ka rawn pan che Lalpa, i cross hlim hnuaiah min cawlhtir la, ka thla hliam hnu tidam leh rawh." A mawi zet si hi lai. A caumi, a cak lomi hnenah cahnak thazaang thar pe theitu cu Pathian a si. Mak em em mi cu Pathian in mi a tongtham, mi a biak, mi a rawn zirh le vete hin piatana harsatnak um en en khal sehla, Bawipa i biaknak ah khan kha thazaang thar, cahnak thar a um ringring. Asinain Pathian in harsatnak, remcaan lonak, sinpi lonak phunphun kan ton lawngte cu in siang, kan kehkuai hi Pathian in siang ti lawngte hi cu kan theih ding a thupi zet. Cuvek i na kekkuai taktak i na sungkua maw, na rualpi maw, a lo bawm theitu ding awm ang khal i an lo bawm thei nawn lo dinhmun na thlen le ziang a tang? Bawipa lawng na rinsan thlang ding. Pathian kan nunnak ah voi hnih khat cu cuvek hi a duh ṭheu ho kho. David khal hin a tonmi hi a nu le pa, u le nau pawl in an bawm thei nawn lo ti hi a fiang tuk lawmmam hi tawk ah hin. Curuangah minung i bawmnak, minung i runnak beisei nawn loin a harsatnak le a tonmi cun thuk sinin Pathian hnenah a hruai i, Bawipa i kehram ah Hannah in Pathian hrum le rak le ṭap i a ko vekin David hin Pathian a von buan taktak, a von ko taktak i mak em em mi cu cumi phenah Pathian in lungawinak, hnangamnak, thazaang thar, cahnak thar a pe a si. Ruah kan tonmi harsatnak pawl hi amah Pathian lawnglawng rinsan tlak a si ti kan feng theinak ding i Pathian i hmanrua an si ṭheu. Thukham thar ah Korin kuat hnihnak bung 1 cang 8 le cang 9 hi ka ron siar ding. Korin kuat hnihnak bung 1 cang 8 le cang 9. U le nau pawl, Paul in hitin a ti: "Asia ram i harnak ka tuarmi lo theihter ka duh. Kan par i suanmi thilrit cu a tum ngaingai i tlunah a rit zet fawn i nung ding hmanah kan ruat nawn lo." Paul in kan par i ṭhum awmi thil a rit tuk, nung thei ding khalah ka ruat nawn lo a ti. Cang 9nak ah thi ding i thurel ciami kan si tiin kan ruat aw. Sikhalsehla, a va mawi ve. Hi bangtuk i thu a rak um cu kanmah le kanmah rinsan aw loin thihnak ihsin mi a thoter saltu Pathian kan rinsannak dingah a rak si sawn. A va mawi ve. Cuvek bo ah cuvek nun khan a tong zo maw? Cuvek tiang dinhmun i na thleng a si ah hin cun fiang takin Pathian i rinum zia, Pathian i rintlak sinak na nunnak ah Pathian hi kan theih lo caan khalah hngah vui mei lo i, ṭhawn lo i amah zoh a tlak zia na nun a fiang ding. Hitawkah harsatnak cun Pathian rinsannak ah, Pathian theihfengnak ah nasa takin Paul rori khal a hruai timi kan hmu. Kanmah le kanmah rinsan aw loin thihnak ihsin mi a thoter saltu Pathian kan rinsannak ding a rak si sawn. Cubangtuk ṭihnungza thihnak sung ihsin Pathian in in runsuak ih hmailam khalah in runsuak ko ding. A va mawi ve. Curuangah a pahnihnak ah David ih nun kan zoh asilen minung lamdan ah a rei hi a ti cuahco ih Pathian a ko ih thawmvang dang le a um lo. Sihmansehla Pathian hnenah hel riai loin a tlulut deuhdeuh ih Pathian a von naih deuhdeuh tikah ziang kan hmu ti sila a pathumnak ah a ṭahnak, a riahsiatnak, ziangtik tiang so ti Pathian a hngah reronak cu a lungawinak, a hnangamnak le Pathian thuk sin ih a thangṭhat theinak ah a cang ta. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A pathumnak ah David in Pathian a thangṭhat. Cang 5 in cang 6nak asinain a ti, "Kei cun a thleng aw dah lomi na duhdawtnak ka ring." A va mawi ve. Pathian thawn thuk zetin cutiin an von pawlkom awknak le Pathian thawn caan a von hmannak ihsin a thleng aw dah lomi Pathian ih rintlak sinak, duhdawtnak, rinsan theinak kha a rung suak a si. Mak zet si hi tawkah Pathian thawn thuk zet ih an pawlkom awknak phenah Pathian rinsan ngamnak a rung lang a si. I luatter ruangah ka lungawi zet ding. Cang 6nak ah ka parih a ṭhat ruangah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding. Thusuhnak um theimi cu David in hitawk ih cang 5 le cang 6nak a run sal tikah hin a dinhmun ah thleng awknak a um zo maw ti si le a um hrih lo. A dinhmun ah cang 1, cang 2, cang 3, cang 4 thawk hin a peuh vivo mi danglamnak thleng awknak ciamco um hrih lo. A sinak ngaingai ah. Asinain thleng awknak a ummi cu amah ih lamah thleng awknak a um a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu a thupi zet. A thleng aw dah lomi Pathian ih duhdawtnak rinsan ding kha a hril hrim a si. A thleng aw dah lomi a rang lang hrih lo nain Pathian ih kutcak rong lang dingmi parah khan kha Pathian ih duhdawtnak hnin dah lomi parah khan ṭhum awk kha a von thiam a si, a hril a si. Tukforhnak maw, thlemnak a um lo ruang men ih sual tuah lotu si loin, ruk ding sumpai a um lo ruang men fang ih sumpai fir lo si loin, thlemnak le tukforhnak a um caan ah maw, a um lo caan khalah Pathian rinsan ih Pathian parah ṭhum awk hril timi hi a sang zetmi nun si. Hitawk ahcun a hmunmi, a ṭhawn aw dah lomi, a palh dah lomi Pathian ih duhdawtnak rinsan kha a von hril a si. Cumi in a nunnak ah hnangamnak, daihnak khal a pe cih ih, cule a thinlung sungah lungawinak khal a run thlen cih hngal a si. Pathian a thangṭhat. Ngaingai tein ti le a sinak dinhmun cekci ah thleng awknak a um hrih lo. Zumnak in Bawipa Pathian parah a ṭhum aw a si. Kan hmu hrih lo. Asinain Pathian in in pahtlangpi ding, Pathian in ralkhat ah in thlenpi ding, a danglam dah lomi Bawipa ih duhdawtnak in in hruai peh ding ti ih Pathian parah tufang ih kan tonmi par khal ih a san kan theih lo caan khal ih ṭhum awk thiam hi hlawhtlinnak a si lo hmanah tui kan dinhmun ih ziangvek dinhmun khal ih lungawi theinak thuthup a si. Sim bangin David ih dinhmun a thleng aw lo, asinain Pathian parih a von ṭhum awk thiam le vete in, a hmun ringringmi Bawipa ih parih a von ṭhum awk ngam le vete in, amah le amah a so len a harsatnak a zohnak sin Bawipa sawn a von zoh thiam le vete cun Pathian in thilmak a tuah dingmi a cuan thiam ih Pathian parah a von ṭhum aw thiam a si. Voi tampi ahcun harsatnak kan ton caan ah Pathian kan hngilh pang ṭheu. Kanmah le kanmah kan zavaw ih kan zaangfah aw ciamco ih a phunphun in kan harsatnak tla a tum tuk tin kan ruat. Tufang kan leilung tlun boruak tla hi COVID-19 a rung thawh pek le atu tiang khalah hin mi tampi cun kan ṭih nasa. Asinain hiang khal hi Pathian ih siannak hnuai thotho ah a cang thluh ih danglam dah lomi, tuhlan hmuahhmuah ih kan nun in rak hruaitu kha Pathian a si ti von feng ah si ahcun, kan keh le vorh ah hin ziang vekin thil cang khal sehla, Bawipa in in hruai peh ding a hmunmi a duhdawtnak parah kan ṭhum aw a si ah hin cun, boruak a thleng aw hrih lo tla a si men ding. A siat ken in leilung tlun a sia hrih tla a si men ding. Thaisun thu le hmaikum thu a fiang hrih lo khal a si men ding. Phan ding a um lo lawlaw. Bawipa Pathian in a control. Bawipa Pathian kut sungah a um a si ti theihnak in kan nunnak ah thazaang thar in pe ding. Curuangah David ih nun kan zoh a si len, ṭahnak ihsin, beidonnak ihsin, riahsiatnak ihsin, kekkuainak ihsin, thuk zetin Pathian hnenah a tlulut ih, thungai thlakin Pathian a von ko ih, Pathian lamah a focus a von ret ih, a thinlung khuaruahnak kha Pathian ih duhdawtnak ah a von cengter ih, cumi in ziang si, a dinhmun ah thleng awknak um hrih lo khal sehla, Pathian ah beiseinak, Pathian ah rinsannak kha a von pe ih, a von neiter ih, curuangah Pathian thangṭhat theinak kha a nun ihsin a irhsuak a si. Pathian thangṭhatnak, Pathian hnen ih lungawi thusim timi hi kan keh le vorh ih kan nunnak ih piahtana harsatnak um lo ti si lo. Kan hnenah, kan kiangah harsatnak piahtana phunphun a um rero cingin, cumi tlunah Pathian a um, Pathian in in duhdawt, Pathian in in hngilh lo, Pathian in in thei, Pathian a danglam lo ti ih Pathian parih von ṭhum awk theinak khi, Pathian ih kutcak von zoh thiam theinak khi kan nunnak ih thangṭhat theinak si. Curuangah kan nunnak ah David bangin ka von ti duh si. Buaipi sir a tong rerotu kan um men ding. Tufangah thla kan cam rero nain kan tluang lo deuhdeuh. Pathian khal kan hnen ihsin hla zet vekin tla kan ruat tla a si men ding. Hrekkhat cu a tak rori in, tuhlan ih midang rak bawm rerotu kha tuah mi zoh bawm cop ṭul dinhmun ah sinpi lo zetin nan um tla a si men ding. Asinain cuvek caan ah nangmah tein sungphiat chiat, decision, conclusion tuah mei hlah. Na harsatnak sung ihsin Pathian kehram ah thinsau tein beidong loin tlan lut lohli law, Pathian pan lohli awla, a danglam dah lomi, a hmunmi Pathian ih duhdawtnak sungah cia aw. Bawipa ih kutcak rong lang dingmi kha zumnak in thlir in cuan aw. Kehlam maw, vorhlam ah maw, peng mei hlah, Bawipa Pathian beisei aw. Bawipa Pathian in thazaang thar, cahnak thar lo pe ding. Sam hlabu 103:11nak ah, van cu leilung hnakin a san zet bangin amah a ṭihzahtu hrangah a duhdawtnak cu a sang zet a si, a ti. Harsatnak pittawp, minung lamdan ih kan tluan lo pittawp caan khal ih Bawipa duh ih Pathian ṭihzah hi nun taktak a si. Nun taktak a si. Mi tampi khawvel mi an ti thei lo mi a si. Cumi cu Pathian in a sunloih lo le a thupiter ngaingai. Van cu leilung hnak ih a san zet bangin a ti. Van le leilung amah a ṭihzahtu hrangah a duhdawtnak cu a sang zet. Rel theih a si lo. Ziangzat in Pathian a lo duhdawt, in duhdawt timi hi rel theih a si lo. Lei le van a san tluk khin Pathian in amah a ṭihzahtu a ti. Sinpi lo zet caan maw, a remcaan lo zet caan ih Pathian a hel riai lo ih Bawipa kan hrangah a ṭha ti thei ringringtu le Bawipa in in hruai ding, kan hrangah thil sual a tuah dah lo ti hnin lo ih Bawipa ah a tluluttu pawl tlunah Pathian ih duhdawtnak cu a nasa a si. Isaiah bung 40 cang 31nak khalah Jehovah beiseitu pawl cu thazaang thar an ngah ding. Thutiam ropi zet si. Muvanlai bangin thla in an zam so ding. An tlan ding ih an cau lo ding. An feh ding ih an hnang lo ding. Kan Falam Bible sa hre keu le sakmi ahcun thacem in an sawn lo ding a ti. Curuangah Pathian na nunnak ah hla zet vekin na theih caan le tluang lo zet vek ih na theih awk caan khalah Bawipa Pathian in a lo hngilh lo. Pathian in a lo dungtun lo. Pathian a duhmi cu thuk zetin a hnenah tlulut lohli awla, amai kutcak pehzom in David bangin thlir awla, piahtana a lo lak hlohsak hngal lo a si hmanah na ṭulmi thazaang cahnak a lo pe ding. Harsatnak sung ihsin a hnenah Hallelujah ti pek theinak le Pathian sunloih theinak Pathian na lo pe ding ih Pathian ih kutcak cu na tum vek si loin, tlai dah loin amai program ah na nunnak ah a langsuak tengteng ding a si. Pathian dungtun mei hlah, Pathian hlat mei hlah, Pathian naih sinsin aw. A kutcak a lang lai hlan lo amah hngak aw. Tlai in a lang caan um khal sehla a tlai dah lo, a caan a khel ringring a si. Pathian in ziangvek dinhmun caan khalah amah hngak ih beisei ih a kutcak mangbangza a tak rori ih hmusuak ih cen ngahtu ngaitu zaten lo siter in thlaw lo suah hram seh. Lungawi.